Sanur Pejeng ring Gianyar bersama Ida Pedanda Nabe Gede Wayahan Bun beserta keluarga besar. Pada hari niki tiang tangkil masadu ajeng nunas paica piteket dari Ida Sang Sulinggih terkait dengan fenomena yang akhir-akhir niki terjadi di Provinsi Bali. Titiang di hadapan beliau sebagai orang suci, sebagai tokoh Hindu, titiang sayaga untuk melaksanakan piteket-piteket dari beliau. Kuncinya mulat sarira, dan juga tiang juga akan sayaga untuk menyelenggarakan upacara guru piduka sesuai dengan nasihat beliau. Dan kepada masyarakat Bali di mana pun berada, di seluruh Nusantara, di griya yang suci niki, di hadapan beliau sebagai nak lingsir, titiang memohon maaf seandainya menten sesuatu akan kegaduhan yang disebabkan oleh penggalan-penggalan dari video titiang. Mari makin bersatu di bawah payung Hindu Dharma sebagai wangsa Bali. Semoga tiang diberikan suatu pengampunan dan astungkara tiang akan menjadi sosok yang akan lebih baik untuk masa depan Bali ke depan. Sekali lagi, saya mengucapkan terima kasih dan matur suksma Ratu Sulinggih yang telah memberikan tiang piteket dan juga nasihat dengan baik. Oke. Sekali lagi terima kasih. Sareng sami umat Hindu Bali dalam khususnya yang ngantenin pakibeh jagat sakadi mangkin nganinin indik ungkapan bebaosan Nanda Pawitra yang menyebabkan ring Bali sakadi biapara. Jadi Nanda Weka sampun langsung tangkil nunas piteket mangda sida jagat Bali dayuh tetep. Nah, itu prana sampun mapaica piteket mangda nglaksanayang asiki mulat sarira. Kaping kalih ngalap kasor, kaping tiga ngamargiang swadarmaning ksatria utama. Ring Bhagavad Gita, ksatria utama inggih punika seseorang yang berani mengakui kesalahannya sendiri dan minta maaf. Seseorang yang disebut kesatria bila dia mampu mengalahkan 100 musuh sekaligus di medan perang. Lebih kesatria dari orang kesatria seperti itu adalah orang yang mau mengakui kesalahannya sendiri. Itulah mangda jati-jati kamargiang. Nah, yan ten kamargiang, piteket prana, nah, prana sejatinya mewah mapikayun. Tapi gunane sakadi tutur Ramayana, tutur Ida Bhagawan Sumali ring Rahwana. Nah, itu disebutkan tutur Ida tan tinon, tan tinut, antuk Ida Sang Rahwana. Artinya, tan tinon tidak diperhatikan, tan tinut tidak diikuti. Percumalah seseorang yang memberi piteket kadi asapunika yan tan tinon, tan tinut. Inggih. Oke. Astungkara. Sampun lega ya. Nggih. Enak ya. Nggih. Mohon doa restu. Oke. Doanya.